I khublei ya phi waroh. Ki khubor kiwa kwah o pynsñiaw cha phi, man ki ki khubor wa sñiaw rai, wa theh ki pulit ka Patna ya u khynnah dai cha, da ka dud wa tyrtah, du neidaw wym e cha u ya ki dei makna. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Tæ ki paralok waroh, katkam ki khubor wa da yoh, da em kamwa san ru ngut ki pulit kiwa em duty ha ka Patna SK Puri Police Station, da em kti ki wow theh dushmon ya u khynnah da ka dud wa tyrtah, u wa em dukan cha hajan ka Pan Bhawan, du neidaw wym theh cha u ya ki dei makna. Wei ymtoh du ya uni u khynnah leh, da em kti ki leh wow dat wow choh ya u ma yong uni u khynnah, u wa tip pyrtuit kam u Ramesh Rai, da ong da ki official. Katkam wa da khana da uni u khynnah khian, da ong u wa da em kamwa san ru ngut ki pulit ka SK Puri Police Station, da ya wan ki ha dukan wa dai cha o, heipor kamwa 10:30 i miet ha katu ka Monday. Wei da pan ki da ka cha wa pan gutkha. Wei manda pan poisa o na ki, da sdang ki u chrai, wei da theh ki nga da ka dud tyrtah. Manda yoo u ma o wa leh kini ki pulit ya nga kamni, tæ da wan u wow yarap ne wow pyllait ya nga na ini. Tangwa da dat ki sa ya o. Kani ymtoh ka sien wa nyngkong, kini ki pulit da jooh wan ki leh ha dukan o mynchwa, da ong da uni u khynnah khian. Uni u khynnah da iñ u ha kjat, wei kini ki pulit da tympra ki leh ya katæ ka dukan cha yong utæ u khynnah, hachwa wow mih ki na itæ i thaw. Hadien wa da yoo kini ki pulit wa da sdang ki bru u yalang, da ya mih ki na itæ i thaw. Kitæ ki bru wa yalang da chrai jor ki, wei da lai ki cha police station yow ujor, wei wow dawa pynchitom ya kitæ ki pulit wa em kti wow leh kamtæ. Uwi na ki police officer da ong u wa u DSP u Sachi Walaya da wan u cha katæ ka police station hadien wa da jia kamtæ, yow tipmit ya kitæ ki pulit wa leh kamtæ. Wei ki pulit leh daw check ki ne daw pait ki na ka CCTV camera, yow tip ki ya kitæ ki pulit wa em kti wow leh ya itæ i kam. Neiliang u Senior Superintendent of Police, u Upendra Sharma, da ong u wa da dep phah u ya u DSP u Sachi Walaya yow thooh pynsmat ya kitæ ki pulit wa em kti ha itæ i kam, wei wow thooh pynsmat leh ya ka yutip hajrong ini i jia, wei wow ujor pynsmat kat wa ye wa lah. Hadooh katwon sñiaw rai ya u pli uni u khynnah u wa khih chitom dang ha i rta wa khian. Kat how yoo chah yoo beiñ u pli ha ki pulit, da theh ki ya o da ka dud wa tyrtah hadooh wa iñ ka kjat u pli. Kam kini ki pulit wa khwan wa makia na kiwa dooh wa duk, kiwa khih chitom yow yoh u bam hei miet, toh u pynchitom ka sorkar ya ki, khnang wa yow lait na kam ini i jia neini chakhmat. Tæ du kini donhi kiwa kwah o pynsñiaw cha phi. Ya ki khubor da poi chwa kut, i khublei ya phi waroh, sñiawbha ya subscribe ya u new channel khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Khublei chibun.